Programa Dezenvolvimentu Nasoins Unidas, UNDP, liuhusi programa Joven Vota, realiza semináriu loron ida ba juventude sira atu koñese kle'an prosesu eleisaun prezidensiál tinan 2022 no direitu vota. Semináriu loron ida ba juventude sira atu koñese kle'an liután prosesu eleisaun prezidensiál tinan 2022, hala'o segunda-feira loron 11 fulan Abríl, tinan 2022 iha salaun Maubara, Timor Plaza, Dili. Partisipante semináriu ne'e maioria husi estudante Universidade Dili no Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Prezidente CNE José Belo iha abertura semináriu ne'e hateten, objetivu husi semináriu ne'e atu estudante no juventude sira hatene prosesu eleisaun, fó apoiu no ezerse sira-nia partisipasaun másimu, liuliu ba eleisaun prezidensiál no mós eleisaun sira iha futuru. Ohin ne'e ita haree katak Universidade UNDIL ho UNPAZ, UNTL, ne'ebé organiza, UNDP mak organiza, servisu hamutuk ho CNE, ita mai tanba ita atu fó, hanesan ne'e, apoiu ba sira, liuliu para joven sira, eleisaun sira ne'ebé sei tenke partisipa. I joven sira ba futuru nasaun nian. Entaun, ezerse nia partisipasaun i kultura ida ke partisipasaun másimu, kultura ida demokrátiku tenke mai husi joven sira ne'ebé ho talentu, ho vizaun ba luan. Tanba ne'e mak ami sente dehan estudante sira ne'ebé foin mai ne'e importante tebes. I ita fó hanoin nafatin, loke hela sira-nia vizaun atu nune'e para sira ne'ebé prepara an sei ba lideransa futuru ita-nian. Tanba ita lideransa la mai de'it fatin seluk, maibé liuhusi eskola, liuhusi formasaun, i liuhusi semináriu sira ne'ebé ajuda tebes sira oinsá atu muda sira-nia hanoin ho perspetiva ne'ebé diferente. Estudante Universidade Timor Lorosa'e, UNTL, Joanico Freitas de Araújo hateten, partisipasaun juventude sira iha eleisaun importante tebes. Maibé husu ba CNE atu rezolve problema transporte ba estudante sira ne'ebé atu ezerse direitu vota iha munisípiu no rai-oan. Iha semináriu ne'e mós ko'alia kona-ba eleisaun ho pás, jornalizmu iha eleisaun, partisipasaun juventude ba públika iha Timor-Leste no prevensaun COVID-19 iha eleisaun. Reportajen Sabina Sansa, Paulo Ataide, Televizaun Timor Post.